nak tanya berapa orang dalam Zoom meeting ini, you tiap-tiap hari atau you tiap-tiap bulan, bukan tiap-tiap hari, tiap-tiap tahun ada pergi buat blood test. Nah, test kita ada kencing manis. Okey, kadang-kadang setiap orang adalah 1 kali setahun. Okey, mungkin ada banyak yang beberapa tahun pun tak pernah buat. So kalau you tanya, berapa you punya itu blood sugar level, so you punya gula darah berapa itu reading. Kebanyakan daripada kita, termasuk saya sendiri, tak tahu. Lebih kurang dari 5 lah, boleh tahu saja. So setiap 5 saat di dunia ini, seorang akan menghidap kencing manis. Ini adalah berapa seriusnya. Setiap 10 saat di dunia ini, seorang akan mati akibat komplikasi kencing manis. So sekarang bukan saja kencing manis menakutkan. Yang lagi menakutkan ialah itu komplikasi yang disebabkan oleh kencing manis. So pasal itu kencing manis, dia komplikasi. Lepas tu kita baru bincang dengan detail. So yang seterusnya kita akan tengok kencing manis ada berapa jenis. So kencing manis ya jenis pertama biasa kita akan kenali sebagai diabetes. Diabetes bersandar insulin. That means dia memang surat akhir biasanya yang sejak lahir budak-budak ini sudah tak ada insulin. So dia kena cucuk insulin baru dia boleh hidup seperti biasa. Okay, so ini adalah aku cakap dia adalah genetik atau disebabkan masalah mengandung dia masalah. Okay, yang semasa mengandung ibu sudah ada kencing manis, so kemungkinan besar you akan lahirkan anak yang berkencing manis juga. Okay, so kencing manis jenis 1 memang susah nak diterbalikkan lagi. So nak cari semula dia normal memang sangat susah, so forever atau tu sepanjang hayatnya dia akan dia akan bersandar kepada insulin injektan. Okey, yang kedua kencing manis jenis 2. Kencing manis jenis 2 actually kan adalah juga dikenali sebagai ketahanan insulin. And then dalam Malaysia atau populasi Malaysia tadi cakap 20% adalah kencing manis and 90% adalah kencing manis jenis 2. Kenapa kencing manis jenis 2 actually adalah masalah yang sebab kita punya makanan atau kita punya exercise tak cukup. So juga dikenali sebagai ketahanan insulin ialah apabila kita makan, so insulin akan keluar daripada kita pankreas untuk menolong kita memasukkan yang tu gula yang telah makan menjadi tenaga. Tapi sekarang ialah badan kita tak ada sensitif dengan insulin yang sudah keluar. So bila insulin keluar, kita punya badan tak ada sensitif, so yang tu gula yang sudah makan tak boleh masuk ke dalam kita punya sel-sel badan untuk tukar kepada tenaga. So that's why itulah masalahnya darah kita penuh dengan itu gula. So dia panggil gula darah. Okay? So kalau lama kelamaan kita punya pankreas akan letih, akan tak sihat, akan tua sebab dia tiap-tiap hari kerja, mengeluarkan insulin. Tapi badan biasanya tak cukup lagi. So lama kelamaan pankreas, kelenjar pankreas ini juga akan menyebabkan masalah. So dia tidak lagi mampu mengeluarkan insulin pada kadar yang mencukupi. So inilah masalahnya kencing manis jenis 2. So tadi saya cakap pasal kita Malaysian atau kita semua dekat Zoom meeting ini, kebiasaan kita akan kurang atau memang sensitif dengan apakah indeks kita punya gula darah. So dari ini you boleh tengok kalau normal punya gula adalah kurang dari 5. Okay, 5. Kalau you punya itu reading adalah selepas fasting adalah lebih besar dari kurang dari 6, that means you adalah pre-diabetes. Pre-diabetes that means mungkin you punya gula darah ada sedikit tinggi. Tapi kalau you control you punya diet, you control punya exercise, then you boleh reverse balik. Kalau hari ni besok pagi you pergi buat test untuk blood sugar level,
Then reading adalah lebih dari 7, that mean you adalah masalah diabetes atau kencing manis tinggi lah. So, yang ketiga jenis kencing manis adalah gestasional. Gestasional ini biasanya berlaku apabila woman yang pregnant, that mean yang mengandung, pada ibu bapa, ibu yang mengandung. Okay, so semasa mengandung, that's why kalau kadang-kadang ramai perempuan atau wanita yang mengandung, dia suka makan apa saja yang dia makan. Dan dia rasa dia boleh makan banyak sebab dia satu orang makan, dua orang mau itu nutrient. Tapi kalau tak ada control, terlalu banyak barang yang makan, especially yang manis-manis atau berkarbohidrat yang tinggi, so mungkin juga ada masalah kencing manis. So kalau macam ni, kalau ibu yang mengandung dia mengalami masalah kencing manis, kebarangkalian yang besar anak yang dilahirkan ada kencing manis jenis 1. Okay, so kita kenalah berhati-hati, especially yang khasnya wanita yang mau mengandung atau sedang mengandung. So you juga kena control you punya diet lah. So yang baik sikit ialah kadang-kadang masalah itu kencing manis gestasional ini, kalau you sudah lahirkan anak, mungkin you akan back to normal. That mean normal, that mean tak ada diabetes punya problem. Kalau you tak laki, then you mungkin akan menjadi kencing manis lepas lahirkan baby, you akan menjadi kencing manis jenis 2. Kalau macam tu, that means you forever you adalah masalah kencing manis. Okay, so tadi kita cakap kencing manis actually dia tak menakutkan sangat actually sebab dia dalam kita punya darah yang mungkin kita ada simptom-simptom yang sikit letih atau kencing banyak. Tapi kan dia punya komplikasi, tadi cakap 10 second kan, setiap 10 saat. Ada satu orang mati akibat komplikasi kencing manis. So kencing manis dia punya komplikasi memang banyak dan menakutkan. Okay. Yang pertama, dia mungkin menyebabkan kebutaan. Ini bukan main-main, yang mata akan buta. Yang kedua, luka pada bahagian kaki susah nak sembuh. Okay. Kadang-kadang dia akan menyebabkan kita kena potong dia punya kaki atau dia tangan. Tadi kan sebelum kita start sharing ini, kamu pun ada nampak kita banyak testimonial yang tunjukkan mungkin mereka kebanyakan yang ada kencing manis ada masalah luka pada bahagian kaki atau tangan. So lagi ada apa masalah komplikasi kencing manis? Ada lagi kegagalan buah pinggan. Dia akan menyebabkan kita punya buah pinggan rosak. Lepas tu mungkin kita kena bergantung kepada dialisis baru kita boleh hidup. Lagi ada apa? Stroke. Semua orang tahu kencing manis dia akan kawan baik dia 3 brother adalah stroke dengan ada lagi apa? Sakit jantung. Okay, so kebanyakan orang cakap kalau you dapat kencing manis, okay, kemungkinan besar 1 tahun 2 tahun you akan mendapat stroke atau sakit jantung atau kegagalan buah pinggan. So semua ini adalah masalah komplikasi kencing manis yang sangat menakutkan atau yang menyebabkan kenapa kencing manis perlu kita betul-betul pergi menjaganya. Okay, so kita rakyat Malaysia, anak Malaysia, semua orang kita tahu gaya hidup lebih kurang sama. Tak kira you dari Kedah, Alor Setar atau dari Johor, dari Kuantan atau dari Sabah, Sarawak atau dekat KL. Kita semua orang suka apa? Kalau mungkin bulan ni kita kurang guna sebab hujan banyak sikit, so sejuk sikit. Tapi dalam 1 tahun 12 bulan, saya rasa aircon sepanjang hari bukan satu masalah. Okay, kalau tak ada aircon itu masalah. Betul tak? Okay, kedua gaya hidup kita ada apa lagi? Teh pink, kopi pink, semua minuman kenalah ada pink, baru sejuk, baru sedap kan? 100 plus kena tambah air, Coca-Cola kena tambah air, semua kena minum sejuk. Tak kira pagi, petang, malam. Betul tak? Siapa pun teh pink, Milo pink atau kopi pink. Lagi ada apa? Makanan berkarbohidrat tinggi.
So makanan yang berkarbohidrat tinggi. So durian, kita punya buah apa tu? Kita punya fruit of king. Durian, lepas tu kari yang berlemak, lepas tu kuih muih, kuih Melayu, kuih Chinese kuih. Semua makanan ini mungkin you rasa tak manis sangat. Saya beli yang tak manis sangat. Tapi tak mau lupa semuanya dibuat daripada apa? Itu purut, tepung purut atau itu nasi purut. So semua ini adalah high carbohydrate. High carbohydrate akan menyebabkan apa? Menyebabkan gula darah kita akan meningkat selepas makan. Sama juga dari itu kari-kari dengan itu ayam masak lemak, semua dengan santan-santan yang banyak. Semua ini juga akan menyebabkan masalah berkarbohidrat tinggi. Lepas masuk akan menjadi gula dalam darah kita. Lepas tu akan menyebabkan diabetes atau kencing. So yang ketiga apa? Ketika kita kurang exercise, betul tak? Biasa yang paling banyak exercise ialah duduk dalam itu depan TV tengok orang exercise. Atau sekarang yang paling popular apa exercise? Jali exercise, main handphone saja atau main computer game saja. So nak keluar dari rumah, pergi jalan, pergi rally, main badminton memang susah. So that's why kita cakap gaya hidup dekat Malaysia, anak Malaysia ini semuanya menyebabkan apa? Menyebabkan kita mengalami kelembapan dalaman badan. Apa itu panggil kelembapan dalaman badan? Biasanya ada simptom yang menunjukkan actually kan badan kita banyak lembat bila you cepat mengantuk atau cepat letih. So malam dia masa nak kena pergi toilet banyak kali. Okay. Forever lepas makan petang, bila mau pergi meeting atau nak buat discussion after lunch hour, you akan rasakan kebanyakan orang adalah letih. So ini adalah menunjukkan simptom-simptom dalam badan kita memang itu kelembapan dalaman badan kita adalah tinggi. So menyebabkan kita cepat letih. Lepas tu yang paling simple boleh tengok kalau buang air besar kan. Buang air besar, you akan rasa you punya itu air besar akan susah nak bersihkan. Ini juga satu signal atau simptom kelembapan dalam badan kita juga tinggi, melampau. So kalau boleh cuba fikirkan, kenapa saya nak tunjukkan gambar ini? Semua itu cerut-cerut biar barang. Buah cerut, timun cerut, semua ini. So kalau kita nak buat cerut, kita kena masukkan air, itu apa? Air gula kan? So cuba fikirkan, kalau gula darah kita tinggi juga. So sel-sel setiap biji sel badan kita juga seolah-olah direndam dalam air gula. So kalau kita direndam dalam air gula, so yang tu apa yang akan berlaku? Kita punya badan cepat, kita punya sel cepat letih, cepat tua. So kenapa orang yang mendapat kencing manis, dia akan mengalami penuaan yang cepat, demi cepat tua, sebab dia punya darah memang penuh dengan gula yang akan menyebabkan sel-sel kita menua atau menjadi tua dengan cepat. That's why kita mengalami banyak masalah kesihatan selepas certified. Kalau doktor certified, wah you sudah dapat gula tinggi, gula darah tinggi, so kebanyakan masa kita akan dapat keletihan dalam badan kita, lepas tu banyak lagi masalah kesihatan yang lain. So, apa lagi simptom kalau kita menunjukkan dalam badan kita sudah itu gula darah sudah tinggi, apa lagi masalahnya ialah rasa dahaga. Setiap masa dahaga. Saya nak tanya dalam Zoom meeting ini ada berapa orang kalau you malam tidur kan kena minum air 2-3 kali. Demi malam tidur, halfway you tidur, dekat midnight you kena bangun minum air. Pukul 2 minum 1 kali, pukul 5 minum 1 kali, pukul 3 minum 1 kali. Kalau you ada masalah macam ni, so you kena pergi buat blood test, tengok you itu sugar level bagaimana. Tapi
kita ada lagi satu cara, ialah tengok sendiri dia lidah. Ini adalah biasa, ini adalah more spesifik, ini ada TCM dia konsep lah dalam kita punya traditional Chinese medicine. Dia akan cuba tengok kita punya lidah. Kalau you punya lidah setiap hari dalam yang sangat merah, okay, so kemungkinan besar badan awak menunjukkan you punya gula darah juga mungkin adalah tinggi. So dalam TCM konsep kan, dalam traditional Chinese medicine, penjelasan terhadap kencing manis ialah apa? Ada 3 jenis barang yang berlaku dalam badan kita yang rasa tinggi punya. Apa lagi? Kedahagaan. It means tiap-tiap hari kena minum air banyak. Okay? Malam pun kena bangun berapa kali nak pergi minum air. Lagi apa? Kelaparan. Makan hari baru habis tengah hari makan lunch baru habis 1 hour 2 hours sudah rasa lapar. So kena makan lagi roti, lagi kuih muih, lagi kek semua kan. So you akan rasa cepat lapar. So yang ketiga apa? Kelak buang air kencing. So kalau you ada ketiga-tiga simptom ini, saya juga nasihatkan hadirin pergi buat blood test. So fasting 8 hours, so you kena beri buat lab test to ensure that you ada kencing manis atau tak ada. Ada lagi satu masalah, makan banyak, minum banyak, buang air banyak, tapi berat badan tak meningkat tapi menurun. Okay, so kalau you ada masalah-masalah atau simptom-simptom ini, atau kita punya ibu bapa atau saudara mara, kawan-kawan, mungkin kita perlu nasihatkan mereka pergilah buat satu blood test. Cepat saja ambil sikit darah, setitik darah, masuk lagi kita punya itu meter, lepas tu dia buatkan tunjuk dia punya reading berapa. Kalau reading more than 6, that means you memang berisiko tinggi mendapat kencing manis lah. So dalam TCM konsep, kencing manis memang senang saja kita nak predict atau kita nak tahu. Bila badan kita beritahu kita, you sudah ada masalah, macam minum air tak cukup, forever tak cukup ya. So minum 2 liter, 3 liter tak cukup lagi. Kena tiap-tiap hari minum banyak air, atau cepat lapar, lepas minum air, pergi buang kencing, air kecil dengan banyak, lepas tu berat badan tak naik. So kalau ada masalah-masalah ini, kita panggil 3 tinggi, 1 rendah. So yang ni 3 tinggi, yang ni 1 rendah. So kemungkinan besar you ada masalah itu kencing. That's why kita hari ini berkumpul di Zoom ini, kita akan discuss kita punya itu satu produk panggil Gukoid. So bagaimana Gukoid sebagai suplemen dalam Malaysia dan Singapura, dia boleh menolong dalam badan kita untuk mengawal kita punya itu gula darah. So actually Gukoid adalah satu produk suplemen di Malaysia dan Singapura. Dan bagaimana dia dapat formulasi ini? Formulasi ini actually sudah dari TCM sudah banyak, sudah 2-3 ribu punya masa. So since long time ago, pada zaman dulu lagi. So TCM demi orang Cina, dia sudah guna konsep ini atau formula ini untuk mengawal tahap gula dalam darah. So dalam TCM, that means kan, kalau you ada masalah ini, you boleh guna formula ini untuk mengawal dan juga mengimbangi yin dan merangsang penghasilan bendaleu dalam badan kita. Okay. Kenapa kita kena mengimbangi yin dan merangsang penghasilan bendaleu dalam badan? So tadi dari TCM konsep kita sudah nampak kan, mungkin kalau you ada itu kencing manis, you akan cepat dahaga, so kena minum banyak. Cepat lapar, sebab you biar gula dalam darah tak boleh guna, tak dapat ditukar kepada tenaga. So that's why you rasa you tak cukup, so kena makan lagi. Yang ketiga, sebab minum air banyak tapi badan tak ada serap itu air, that's why you biar badan sangat kering. So kenapa? Sebab you sudah buang air kecil. So that's why bila you makan Gukoid dari Infinitas, dia akan
tolong awak mengimbangi yin dan merangsangi penghasilan bendara badan. Mengimbangi yin ini bagaimana nak kita explain atau kita nak cuba explain dia lah. Actually kan dalam badan kita, bukan saja lelaki atau perempuan, kita pun ada yin dengan yang. Okay? Yin biasanya untuk menolong kita menghasilkan bendara dalam badan kita. So yang adalah energi yang sebelum pagi kan, sebelum pagi kita bangun dari tidur, memang kita kena itu yang dia energi, baru kita boleh bangun dari tidur. Kalau kita malam nak tidur, kita juga kena, itu yang kena turun, lepas itu yin kena naik. Yin naik baru kita dapat tidur dengan nyenyak. Kalau kita punya badan sentiasa dalam yang energi yang banyak, that means the whole night, dalam semalam you pun tak dapat tidur. Okay, so kalau ada hadirin dalam Zoom meeting ini, dia malam memang susah nak tidur, kebanyakan badan kita kekurangan yin. Okay, yin ini. So minum bukuit pun boleh dapat tolong. So bukuit dia ramuan utama, ingredient yang utama bukuit adalah herbal perubatan Cina. Macam tadi saya cakap, memang ini 3 jenis ingredient ini kita sudah lama, kita punya nenek moyang sudah lama guna. Daun mulberry, keradi Cina dan buah kekwa. So ketiga-tiga barang ini actually kita senang saja nak dapat, betul tak? Bunga kekwa, air bunga kekwa saya rasa semua orang pernah minum. So keradi Cina, mungkin saya tak pasti Melayu ada guna ni sebagai makanan tak, tapi dalam kita orang Cina kan, kita memang guna itu masak itu sup kan. Lepas tu boleh masak lauk juga kita akan guna. Kita boleh beli dari itu supermarket atau beli daripada itu pasar, semua senang dapat. Ini daun mulberry lagi senang. Saya rasa dekat Malaysia atau dekat kampung-kampung kan, semua orang ada tanam sendiri punya itu daun mulberry. So ada juga orang yang guna itu daun mulberry masak air, lepas tu minum, mendapat tolong sikit. Tapi yang masalahnya ialah daun mulberry, kalau betul-betul you pernah cuba atau belum minum, you tahu kan daun ini kan dia punya bau atau dia punya rasa memang pahit. Okay, tak sedap dia. Okay, tapi dalam kita punya buku sebab kita adalah ambil bahan-bahan aktif dia. Kita bukan ambil itu daun masuk dalam satu botol. Kita ambil dia punya polysaccharida. Okay, lepas tu mulberry kita juga ambil dia alkaloid dan itu chromium. Yang ketiga-tiga bahan aktif ini memang dapat menolong kita mengawal tahap darah dan mengimbangi yin dan merangsang penghasilan bendara badan. So that's why bukuit kenapa dia dapat tolong mengawal tahap gula dalam darah kita. So adalah 3 jenis barang ini, daun mulberry, keladi Cina dan bunga kekwa. Okay, bagaimana? So bagaimana lagi kita dekat sini kita nak cuba tengok bagaimana bukuit mengawal tahap gula dalam darah kita. Dia ada beberapa cara lah. So tadi saya cakap polysaccharida daun mulberry dengan chromium yang terdapat dalam bukuit ini, dia akan merangsang rembisan insulin. So membaiki fungsi insulin bertambah baik. Okay, so dia akan merangsang metabolisme gula dalam darah. Kalau rembisan insulin meningkat ataupun insulin yang kita biar insulin dapat berfungsi dengan baik, that mean kan kita masuk makan itu gula dapat ditukar kepada tenaga. So merangsang metabolisme gula dalam darah. Gula dalam darah kita dapat ditukar kepada tenaga. So kita tak akan ada masalah gula dalam darah yang tinggi. So yang ketiga, yang kedua ialah alkaloid daun mulberry. Juga dari itu bahan aktif dari daun mulberry. So dia akan berfungsi dalam usus kerja kita. So bila kita makan makanan sampai perut, lepas tu dicernahkan, lepas tu dia akan gula-gula akan masuk sampai kita punya usus kerja. Sampai usus kerja bermasa, kita punya itu alkaloid itu daun mulberry yang dalam
kukuit ini, dia dapat menjekat penguraian dan penyerapan gula di usus kecil. So bila kita makan barang, lepas makan barang kita minum itu kukuit, so dia akan cuba kurangkan kita serap gula dalam makanan kita. So end up, so dia dapat berfungsi mengawal tahap gula dalam darah, atau dia boleh juga menjaga berat badan kita, betul tak? Sebab dia boleh menjekat penyeraian dan menyerap gula di usus. Dia akan kurangkan penyerapan gula di dalam usus kecil kita. So yang ketiga, rumusan unit. Apa itu rumusan unit? Rumusan unit, that mean itu bunga kekwa dan itu ubi keridi Cina. So yang kedua-dua formula rumusan ini, yang kedua-dua ingredient ini akan merancangkan aliran qi yang mengalahkan penghasilan bendarir badan. Tadi saya sudah explainkan kalau badan kita itu gula darah adalah tinggi, so kita punya badan akan kering. So sebab minum air yang minum tak dapat diserap. So semua menjadi air kencing. So kalau kita ada minum kukuit, so dia akan menggalakkan badan kita untuk absorb atau menyerap air yang diminum. Okay, so dia akan menghilangkan dahaga. So dia akan cuba tak minum banyak air lagi sebab badan sudah tahu menyerap itu air yang masuk. So at the same time, pada masa yang sama dia juga akan dapat merendahkan tahap gula dalam darah. Ini adalah kenapa kukuit sebagai suplemen di Malaysia atau Singapura dengan aktif ingredient yang ketiga-tiga ini boleh menyebabkan insulin berfungsi dengan baik, dia menjekat penyerapan gula di usus kecil dengan rumusan yang unik, ada itu bunga kekwa dengan itu keradi Cina dan dapat berfungsi bersama-sama menolong kita merendahkan tahap gula dalam darah. So selain itu, mungkin you akan tanya, bagi kawan-kawan yang baru atau pertama kali dengar kukuit, mungkin you akan rasa makanan ini betul ke, suplemen ini betul ke, boleh selamat dimakan. Sebab nak makan makanan, kita kena berhati-hati kan. So produk keluaran Infinitas, bukan saja kukuit, semua barang keluaran Infinitas mempunyai jaminan keselamatan yang tinggi. Kenapa? Kita memang dapat SGS, yang ini International Beer Recognition. GMP Beer factory atau kilang yang buat, ada juga ISO dan juga FAPAS. Dan ini adalah SNQ. SNQ ini ada Safety and Quality Recognition dari Taiwan. Okay, yang lain tadi saya cakap barang ini bukan saja di Malaysia, dekat Singapura HSA pun approve. Ini barang selamat dimakan. Okay, yang paling penting ini adalah kukuit dapat halal. So mungkin you akan tanya, halal ini dari mana? Bukanlah Jakim. Actually kan yang ni adalah halal dari Santong China. So yang kita sudah buat recognition, halal dari Santong Halal Certificate Service adalah recognized by Jakim Malaysia. So selamat diguna untuk semua agak Melayu atau yang agama Islam. So adalah selamat dimakan. So bagaimana kita nak ambil kukuit ini dalam satu botol ini kan? Actually kan untuk menjaga kesihatan. You dengan saya yang sehat, belum ada masalah pun boleh minum. 1 hingga 2 botol sekali. Satu hari boleh ambil 2 kali. So selepas makan petang atau selepas makan malam pun boleh. So yang kedua ialah apa? Golongan yang paras gula darah sudah tinggi, yang sudah ada masalahnya. So kenalah tambah itu botol kan. 1 botol mungkin you makan 2 botol. So 1 hari mungkin 2 kali, kena makan 3 kali. Sebab sarapan 1 kali, lepas sarapan, lepas makan tengah hari, makan malam. So setengah jam selepas makan. Kalau untuk jaga kesihatan, you nak makan bila-bila masa pun boleh sebab ini adalah suplemen. Kalau yang you adalah golongan masalah paras gula darah tinggi, so saya akan cadangkan anda kenalah makan kukuit selepas setengah jam selepas makan. So kukuit adalah 1 botol kecil ini kan senang saja. So you boleh bawalah kalau pergi keluar makan dekat luar, you boleh bawalah 2 botol. So lepas makan, habis semua makanan setengah jam, within lah dalam masa setengah jam terus minum you kukuit.
So dia dapat tolong awak mengawal atau menyekat penyerapan gula. So you akan selamat daripada itu gula darah yang terlalu tinggi. Okay, so ini adalah cara pengambilan atau suggestion pengambilan yang boleh bagi menjaga kesihatan. Normal orang pun boleh minum, tak boleh. Okay, so kalau ada masalah, tambahlah itu kuantiti. Okay, so tadi kan you dapat tengok dalam kita punya itu testimonial. Kita memang banyak testimonial pasal itu buku sebab selamatkan ramai orang, especially yang kaki-kaki yang sual luka semuanya. Okay, so yang ni adalah itu dari Sabah, Matium Kobohi. So dia punya indeks lepas makan 10 hari, dia punya indeks dari 25.4 ke 8. Okay? So kaki dia terpaksa, kalau tidak kaki terpaksa potong, dia mean kaki dia sudah selamat. Yang kedua yang ni Mr. Lee dari Kemaman, yang ni kurang nasib baik sikit sebab bila dia jumpa Infinitus, dia punya kaki sudah potong. Tapi yang selamatnya lah, tetapi Infinitus, saya tidak mampu melindungi betis saya, dia punya kaki sudah potong sikit lah. Sebelum dia berjumpa dengan gukuit. Tapi selepas dia ambil gukuit, selamat menyebabkan buah pinggan. Tadi saya ada sharekan itu komplikasi kan adalah kegagalan buah pinggan. So Mr. Lee adalah satu example yang paling kita boleh percaya ialah bila dia jumpa gukuit, dia minum gukuit, selamat dia buah pinggang sampai hari ini. So lagi apa? Kaki kiri saya yang membara sembuh kerana produk Infinitus. Yang ini adalah Mr. Wong dari Puchong. So 70 hari. 70 tahun. So you tahu kan yang ni kan dia luka sebab kencing manis. Kalau dia tak ada tolongan dari gukuit, kaki dia tak akan sembuh semula. Tengok mana cantik sudah sembuh. Lagi ini adalah komplikasi kencing manis seperti badan susuk, kebas, tangan dan kerapuan air kecil menjadi berkurangan dan sentiasa bertambah bertenaga. Tak ada rasa letih sangat. So yang ini adalah Atika dari Kelantan. So dia lepas minum gukuit, dia rasakan yang dia cepat rasa ialah apa? Dia cepat rasa dia tak terlalu letih lagi. So kalau gula darah tinggi dalam badan kita akan cepat latih. Itu adalah satu simptom yang kita semua kena berhati-hati ya. Okey, yang ni apa? Zaino Abidi, 26 tahun dari Sungai Buloh. Yang ni tengok dia itu luka dari kakinya sudah bersembuh lepas berjumpa mengambil kulit. Okay, tapi at the same time you kena pergi tengok doktor juga. Tapi kan kalau at the same time you ada makan kulit, you akan tahu kan, you punya luka akan kering. Lepas kering, tengok luka menjadi kecil, lepas tu dia semuanya sudah cantik. So tadi kita ada tunjukkan sebelum kita start sharing ini, kita ada tunjuk banyak testimonial. Actually kan kalau hadirin nak tengok, you boleh pergi kita punya YouTube Takut Manis. Tulis saja dekat YouTube sana. You type saja Takut Manis, semua yang ni video-video ini akan keluar. So you boleh subscribe dia kan, you akan follow kita punya YouTube lah. So dari sana you akan dapat tahu semua yang ni testimonial bukan saja dari Melayu, Cina, India kan, pun boleh dapat tengok. Kita memang sudah banyak itu testimonial yang menunjukkan bagaimana gukuit menolong dia, bukan saja jaga dia selamat dia punya kaki, buah pinggan, lepas tu dia punya tangan as well. So, hari ini saya sharing sampai sini. So, saya harap semua orang dalam antara hadirin sekalian, kita dapat menikmati kemanisan hidup and then kita takkan takut manis. Okay? So, selamat malam. Saya sharing sampai hari ini.